Шупашкар яланах хӑнасене тарават кӗтсе илет. Паян иркӳлӗм юханшыв портне пӗр харӑс ултӑ теплоход пырса чарӑнсан та ҫухалса каймарӗҫ чӑвашсем. Хӑнасем чаплӑ шурӑ карапсенчен аннӑ-анман чӑваш ӑшпиллӗхне чунпа туйса илчӗҫ. Туристсенчен нумайӑшӗ ҫак самантчен тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне ҫитсе курнӑ теҫҫӗ. Шупашкар хулине те туртнӑ ӗнтӗ вӗсене. Ав килсе ҫитнӗ мӗнлерех ырӑ кӑмӑлпа хӑшӗ-пӗри ятарласах чӑвашла та вӗренсе килнӗ. Аван, юратап сире. Очень юратап, юратап сире. Челябинск хулинчен килнӗскерсем паянччен хӑйсене питӗ тарават халӑх тесе шутланӑ. Шупашкара ҫитсен вара шухӑшсем улшӑннӑ. Чӑвашсем хӑйсен ырӑ кӑмӑлӗпе пуринчен те ирттереҫҫӗ пулӗ тупата, теҫҫӗ хайхисем савӑнӑҫне пытараймасӑр. Челябинск хулисӗр пуҫне теплоходсем Самартан, Чулхуларан, Тольяттирен ишсе ҫитнӗ. Вӗсемсӗр пуҫне уйрӑм теплоходпалан 150 ветеран ларса килнӗ. Вӗсем вӑрҫӑра вилнӗ юлташӗсен палӑкӗсем умне чечек ҫыххисене хурас тесе хуларан хулана куҫса ҫӳреҫҫӗ. Паян хӑнасем Шупашкарӑн чи илемлӗ те истори тӗлӗшӗнчен пуян вырӑнсенче пулса курчӗҫ. Вӑхӑта сая ямасӑр хӑйсен юлташ-пӗлӗшӗсем валли пирӗн хуламӑра аса илтерекен парнесем туянма та ӗлкӗрнӗ. Шупашкар хули тӑрӑх экскурсисемпе ҫӳренӗ хыҫҫӑн туристсем Куҫмапа Чулхуласене кӗрсе тухма шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Вӗсем теплоходпа сентябрь уйӑхӗн улттӑмӗшӗчченех Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенче пулса курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.